auscultación cardíaca. Debemos saber que la auscultación cardíaca es uno de los métodos clínicos más valiosos para lo que es el examen de corazón y especialmente para el diagnóstico del mismo. O sea, nos va a ayudar a diagnosticar afecciones, pueden ser valvulares, que pueden ser reconocidas antes de que ocasione alguna modificación, ya sea tanto en la forma como en el tamaño del corazón, y por consiguiente estas suelen complementarse, o este diagnóstico suele complementarse con lo que es el electrocardiograma. Esta técnica también sirve para reconocer algunos estadios de claudicación miocárdica y también para lo que son las afecciones de lo que es el ritmo cardíaco. El método constituye una exploración cuyas ventajas no pueden ser igualadas con ningún otro método, y también debemos tener en cuenta que para desarrollar correctamente lo que es la auscultación es indispensable precisar previamente algunos conceptos sobre lo que es la producción, las características y las diversas transiciones de los diversos sonidos que se van a llevar allí o que se encuentran estrechamente relacionados con este tema. Hay que saber que el oído percibe sonidos donde van a haber determinadas frecuencias e intensidades. A esto se le van a denominar como fenómenos acústicos, donde se desarrolla la intensidad, el timbre o el tono. Y el tono, debemos saber que es el sonido que está determinado por un número de vibraciones por segundo, y cuanto menor sea la frecuencia, más grave va a ser el sonido. Por ejemplo, si la frecuencia es menor de 20 vibraciones por segundo o mayor, muchas veces el oído humano no va a percibir sonido alguno, y estos fenómenos acústicos, como podría decírsele, tienen un tono que es muy por debajo del umbral de audición humana, y allí pueden estar relacionados las diversas diferencias personales, ya sea en la capacidad de percibir sonidos que estén por encima o por debajo de los límites comunes de audición. También la capacidad de percibir sonidos de baja frecuencia suele ser muy ventajosa en este caso, ya que puede adquirirse o puede tenerse o puede adquirirse por medio de lo que es el adiestramiento adecuado o por medio de la práctica en este caso. Cuando hablamos del timbre, además, estas van a ser vibraciones fundamentales que van a determinar lo que es el tono, y la mayoría de los sonidos tienen vibraciones que son de mayor o de menor frecuencia. A estas vibraciones le vamos a llamar sobretonos, que son las que nos van a determinar lo que es el timbre del sonido. También se puede decir que hay diferencia en el timbre que nos va a permitir reconocer lo que es la nota o la nota que proviene de diversos sonidos o diversos ruidos, que es lo que lo va a caracterizar. Y cuando nos referimos a intensidad y a fuerza, debemos saber que la intensidad se va a referir a lo que es el sonido estricto, o sea, al aspecto físico del sonido, mientras que la fuerza va a ser el componente subjetivo de este. Por ejemplo, la intensidad es un sonido proporcional a la amplitud de la vibración y va a ser independiente al oído, mientras que la fuerza va a corresponder a lo que es al grado de sensación que va a ser producida, y va a depender tanto de lo que es la intensidad del sonido como de la sensibilidad del oído de cada persona en particular. Los ruidos también tienen una transición, y estos van a ser originados en el corazón y sus alrededores, y deben transmitirse a lo que es la pared torácica, y de allí es donde se van a ir al oído para poder ser percibidos o auscultados. Y algunos factores que predisponen allí o que predisponen en lo que es la transmisión del sonido va a ser primero el alejamiento, que a medida que el sonido se aleja de la fuente de producción, su intensidad va a disminuir en función del cuadrado de la distancia a la fuente. Y generalmente los ruidos son más fuertes en lo que es la zona del tórax, más cercana a lo que es el punto en el que se produjo dicho ruido. También está lo que es la reflexión, que a medida que el sonido se transmite hacia lo que es la pared torácica,
este va a ser modificado por diversas reflexiones que se producen al variar el medio en que este va a atravesar. Por ejemplo, desde el corazón hacia los músculos, o se puede ir también hacia la pared torácica, hacia los pulmones o hacia otros lugares. Y la fricción que se da cuando el sonido atraviesa un medio que sufre una pérdida de intensidad, y este se debe a la fricción como tal. Esta no afecta igual a todas las frecuencias. Por lo tanto, este sonido, además de perder la intensidad, también puede variar en lo que es el timbre, ya que esto depende de la frecuencia de los distintos componentes del sonido. Y así pues, a medida que se sigue el ritmo, por ejemplo, el soplo sobre distintas zonas del tórax, puede ir variando también el timbre. Todo depende de la zona y la situación que se esté presentando en dicho momento. Como ya sabemos, la auscultación es amplificar los ruidos del cuerpo por medio de lo que es el estetoscopio. En caso de los ruidos cardíacos, que es a lo que nos referimos en este momento, van a existir 4 ruidos, que esto van a identificar cada parte de lo que corresponde al ciclo cardíaco. Durante la auscultación normal, en adultos vamos a encontrar lo que son 2 ruidos, que está el primer ruido y el segundo ruido. El tercero y el cuarto nos pueden estar indicando la presencia de patologías. Los primeros 2 ruidos que escuchamos van a corresponder a lo que es el cierre de las válvulas. En el primer ruido cardíaco nos vamos a referir a lo que es la válvula auriculoventricular, que se está cerrando cuando el corazón se está contrayendo para mandar sangre a lo que es los pulmones y también al resto del cuerpo. Entonces el primer ruido cardíaco va a corresponder a lo que es la válvula tricúspide y lo que es la válvula mitral. En el segundo ruido, lo que vamos a escuchar o lo que escuchamos corresponde es a las válvulas a la válvula pulmonar y a la válvula aórtica, que estas se van a cerrar, y el ventrículo, que es cuando el ventrículo se está volviendo a llenar, y vamos a usar en ese caso lo que es la campana del estetoscopio. Y ¿dónde vamos a buscar estos ruidos? Nos estaremos preguntando. Bueno, dentro del tórax vamos a tener diferentes lugares, que es donde se van a dar los diversos ruidos o sonidos de estas válvulas cuando ellas se cierran. Entonces, donde colocamos el fonendoscopio no va a ser exactamente donde están las válvulas, sino que es donde vamos a encontrar el ruido. O sea, ¿a qué me refiero con esto? Cuando la válvula se cierra, se transmite ese sonido y se va a ocultar en alguna parte de lo que es la superficie del tórax. Entonces, por ejemplo, vamos a poner de ejemplo lo que son las válvulas auriculoventriculares. Allí, como lo es la válvula mitral y la válvula tricúspide, estas van a ser cóncavas, que mientras ellas al cerrarse pueden ocasionar un ruido hacia lo que es la zona inferior del tórax, y ahí es donde vamos a buscar estos ruidos que vamos a ocultar con el estetoscopio. Ahora bien, para la ocultación primero vamos a recordar muy rápidamente lo que son las líneas, las cuales vamos a utilizar o donde nos vamos a ubicar en lo que es la superficie del tórax. Allí vamos a recordar que acá está el esternón, y por acá está la línea a la que le vamos a llamar línea paraesternal, y esta otra que es muy importante a la hora de auscultar, que va a ser la que limita la mitad del hemitórax, y a la que le vamos a llamar línea medioclavicular, que es la que tenemos acá. Esto lo debemos saber, ya que a la hora de auscultar también debemos hacerlo de una manera ordenada, o preferiblemente que se realice de arriba, o sea, desde acá hacia la parte de abajo. Luego de saber cada línea que se encuentra en la superficie del tórax, vamos a ubicar lo que son los focos auscultatorios. En primer lugar, nos vamos a ubicar, nos podemos guiar por lo que es el ángulo de Lewis en el segundo espacio intercostal con línea paraesternal, lo que es el foco aórtico, que lo vamos a ubicar de esta manera y lo vamos a encontrar acá.
En segundo lugar, nos vamos a encontrar con lo que es el foco pulmonar, que lo vamos a encontrar a la misma dirección, a la misma altura, pero del lado izquierdo. Luego viene lo que es el foco tricúspido y lo vamos a encontrar con línea parasternal izquierda, pero a este lo vamos a encontrar en lo que es entre el cuarto y el quinto espacio intercostal. Lo vamos a colocar acá. Luego vendría el mitral, que lo vamos a encontrar entre el quinto espacio intercostal con línea media clavicular y lo vamos a encontrar acá. Y por último vamos a ocultar lo que son los focos aórtico accesorios, que lo vamos a encontrar con línea parasternal del lado izquierdo entre el tercer espacio intercostal. A la hora de realizar lo que es el método técnica de ocultación, debemos tener en cuenta la posición en que va a estar el paciente. Primero debe estar cómodo tanto el médico que lo va a realizar como también el paciente. En este caso, la ocultación se realiza de cúbito supino o de cúbito lateral, pero en este momento no vamos a dar ese ejemplo. Pero sí podemos dar el ejemplo donde el paciente, otra posición sería que el paciente esté sentado y a la hora de ocultar, que vamos a utilizar lo que es el estetoscopio o fonendoscopio, el paciente lo que va a hacer es una breve inclinación hacia adelante y vamos a ya saber la ubicación de todos los focos. Vamos a ir primero desde en orden de arriba hacia abajo y vamos a ir primero desde lo que es el foco aórtico, ocultando allí, luego el pulmonar, aórtico accesorio, tricúspido, el mitral y bueno, ya ese sería el orden. Es importante que a la hora de ocultarse se haga en un lugar que sea donde no hayan otros ruidos, para que la ocultación se dé de una manera exitosa y así poder ver si hay alguna normalidad en los ruidos que van a ser ocultados o en los ruidos cardíacos.